Hello, thank you for coming. My name is Moto. I run a literary journal called Monkey with Ted Goosen here and the other editor, Meg Taylor, who lives in Pittsburgh. Um, we focus on contemporary Japanese writing, but we also publish modern classic and also some pieces by English-speaking writers. And I also, in Japan, I run a Japanese language literary journal, which is called also Monkey. So two monkeys overlap with each other partly, and to give you a flavor of the two magazines, I'm going to read a very short piece, which is both in the latest issue of the Japanese magazine and the English magazine. This was a poem written in response to a question. We sent one question to a number of poets, and the question was, what kind of person would you like to be when you grow old? So this poem by Sawako Nakayasu was written in that question in mind. Could you hold it? Yes, I will. It's called And as a Glass of Water, Sawako Nakayasu. コップ一杯の水としてのあり、Sawako Nakayasu. They asked, and I say no, because I figure they are unlikely to accept my answer anyway, but they insisted on an answer, so I say, fine, I tell you. お答えくださいって言われて、どうせ私の答えは受け入れられないだろうと思ったから答えませんって言ったら、いや、そこをなんとかって言うんで分かりました、答えます。I tell you that when I grow very old, I would like to become a glass of water. それじゃあですね、すごく年を取ったらコップ一杯の水になりたいですって言ったら No, no, you must continue to be human. いや、人間のままでやってくださいって言われて See, I told you I didn't want to answer. ほら、やっぱりだから嫌だって言ったんですって言ったら No, please, you must continue to be human. いや、お願いしますよ、人間のままでやってくださいって言うんで But why? なんでですかって聞いたら Because you are one now. 今のあなたが人間だからって言うんで All the more in my old age, I would like to be a glass of water. I make such a massive glass of water, don't you think? だからこそ置いたらコップ一杯の水になりたいんじゃありませんか。私きっとすごくいい感じの水になれると思うんですよ。そう思いませんか？ So useful, so desired. すごく役に立つ。人に望まれる水。No, no, you cannot be a glass of water. いや、コップいっぱいの水ってのはダメなんですってんで。Fine then, I'll be an ant. わかりました。じゃあアリになります。No, you cannot be an ant. いえ、アリはダメです。For the same reason I imagine. 多分同じ理由なんでしょうね。Yes, そうです。Please, お願いしますよ。Do continue to be human. とにかく人間のままでいていただかないと。But why won't you even give me a chance? だってなんでですか？チャンスくらいくれたっていいじゃないですか。In fact, through that, I'll be an ant, and that ant will be a glass of water. I lost my praise. そんなに言うなら一度こうします。私、アリになります。で、そのアリはコップ一杯の水なんです。I do not understand what you mean. わかりませんね、どういうことか。Here's what you can do with my old age. だからですね、私の老いをこうしてもらえばいいんです。Swirl it first to release the aroma. まず、ビュンビュン振り回して香りを発散させるわけです。I'm a well-tempered ant, a nicely adjusted glass of water. 私、バランスの取れたアリ、よく調整された平均率的な水なんです。Breathe it in, my molecules of ant scent. で、ぐっと吸い込んでもらいます。アリの香りの分子を吸い込むわけです。Tip it to the left, tip it to the right. Watch the contents switch to the head, to the tail, to the back again.To the head. そして左に傾けて右に傾けて中身がシャシャッと頭に上がって尾っぽに下がってまた頭に上がるのを眺めてもらいます。Contemplate my black translucency, the sleek curve of exoskeleton that fits nicely in your hand, and imagine how nourishing this universal elixir of ant. この私の黒い透明性をですね、じっくり味わっていただくんです。外骨格の滑らかなカーブが手にしっくりと馴染むと思うんです。想像してみてください。それがどれだけ需要に満ちたものか。この万能あり霊薬が Daily, everyday, forever, moreover 一日一日毎日毎日永遠無限とこしえにI am delighted to age so beautifully into this ant, this glass of water. ああ、こうやっていい感じに年取れて本当によかった。この割にこのコップ一杯の水になれて I am grateful. ありがたいです。I am joyful. 嬉しいです。I am overflowing with vigorous survival. 活力、勢力、サバイバルパワーみなぎってます。Thank you, ant. ありがとう、アリ。Thank you, water. ありがとう、水。Our relationship is both banal and extraordinary. 私たちの関係は平凡かつ異例なものなんです。I am an ant.
私はあり I am a glass of water 私はコップ一杯の水 plus a change same as it ever was 何も変わりません The question is no longer to drink or not to drink 問題はもはや飲むべきか飲まざるべきかではなく The wind outside is punishing and yet look at you now holding me so tenderly 外では身を切る風なのにほらあなた私をそっと優しく抱えてくれて I knew it would be easier than you could ever know to age so nicely into this ant that is a glass of water 分かってたんです実はすっごく簡単なんだっていい感じに老いるってこのコップ一杯の水であるアリになるなんてわけないんです It is what it is as they say into their covered mouths そういうもんだよってみんなこそっと言ってるじゃないですか Thank you